ជំរាបសួរសួស្តីតដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទបន្តពីបងប្អូនមើលវីដេអូពោធិ៍ទី4ចប់ទៅបាទខ្ញុំថ្ងៃនេះដែរលោកគ្រូមានវីដេអូពាក្យ5បន្តទៀតបាទអញ្ចឹងតើយើងទៅមើលវិធីលំហាត់ទាំងអស់គ្នាបាទនេះគឺជាវិធីលំហាត់អញ្ចឹងមុននឹងបងប្អូនធ្វើគ្រូសូមឲ្យបងប្អូនអានវិធីលំហាត់ឲ្យបាន 2 ទៅ 3 ដងហើយនឹងគេចង់សួររអ្វីអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវមើលចំណុចសំខាន់គន្លឹកតូចៗឬគន្លឹកខ្លីៗតូចៗដែលនៅក្នុងចំណុចហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនជាចំណុចតែសំខាន់បើបងប្អូនអត់យល់ពីចំណុចសំខាន់បងប្អូនអត់ដឹងថាសមាគមគេឲ្យអ្វីខ្លះហើយនឹងគេចង់សួររអ្វីអញ្ចឹងបងប្អូនមិនអាចធ្វើលំហាត់បានទេ ចឹងគូសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងរៀនធ្វើលំហាត់ជាមួយនឹងលោកគ្រូតោះកុំឲ្យខាត់ទេយើងអានវិធីលំហាត់ទាំងអស់គ្នាតោះទីមួយគឺថាខ្សែចម្លងត្រង់ប្រវែងអានឹងឆ្លងកាត់ដោយចរន្ត 0.50F ដែលមកចឋានជុំវិញជាខ្សែចម្លងអញ្ចឹងមានន័យថាខ្សែចម្លងហ្នឹងនៅជុំវិញខ្សែបាទមានន័យថានៅជុំវិញខ្សែចម្លងហ្នឹងគឺជាខ្សែ ចឹងក៏គេឲ្យយើងកណនីអង្គដូចចុងម៉ាញ៉េទិកត្រង់ចំណុចអឹមចងងាយ2ម៉ែត្រពីខ្សែចម្លងបាទខគេដឹងថាត្រង់ចំណុចអឹមមានអង្គដូចចុងបោះខ្សែគុណបោះ8តេស្លាចូលកណនីចងងាយពីចំណុចអឹម ទៅខ្សែចម្លងគេឲ្យមួយសរោស្មើ4π គុណនឹង10សៃគុណ10 7តេស្លាម៉ែត្រក្នុងអំពែបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងលំហាត់នេះតើតើនៅរូបមន្តចរន្តត្រង់បងប្អូនមានចាំទេតើតើចរន្តត្រង់បាទចរន្តមន្តចរន្តត្រង់ បាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលដំណោះស្រាយជាមួយនឹងលោកគ្រូបាទអញ្ចឹងកចង់ឲ្យយើងកណនីអង្គវិសុងត្រង់ចំណុចចំណុចអឹមបាទអញ្ចឹងយើងមានរូបមន្តរបស់យើងបាទអញ្ចឹងតាមរូបមន្តបេស្មៃគេមិនស្មើមួយសរោអាយលើគេលើពីផែកទីផែកដេចំណុចនេះបាទអញ្ចឹងដោយសារអាយគេឲ្យមកសូន្យចុចហាសប្រាំដេចំណាយពីម៉ែត្រ ចឹងមួយរោគេឲ្យមកស្រាប់ពូន2.7.7 តេស្លាម៉ែត្រក្នុងអំពែបាទចឹងដេនេះគឺជាចម្ងាយដេគឺជាចម្ងាយអ៊ីនេះគឺជាចរន្តដែលឆ្លងកាត់ក្នុងខ្សែចម្លងត្រង់របស់យើងហ្នឹងបាទចឹងបន្ទាប់ពីបងប្អូនបំរាប់នេះយើងមានត្រូវបំបែកទេមែនទេដោយសារគេឲ្យមកត្រូវត្រូវហ្មងចឹងយើងមានបំបែកខ្លះតិចទេ ចាំបន្តពីយើងបានសម្រាប់ពីដោះស្រាយបាត់ពីហើយយើងទៅចំណុចចូលតាមក្រុមមុនរបស់យើងមកបាទចាំបន្តពីយើងដោះស្រាយមកយើង ខើញ ចំណ্লাই របស់យើងប្រាំគុណនឹងដោះសៃគុណដោះ8ទេស្លាបាទចឹងចំណ্লাই របស់គេស្មើនៃគេដូចនេះ Anglicong magnetic M B ស្មើ 5 គុណដោះសៃគុណដោះ 8 ไปเตสลาแปลงจึงจะตําเบอร์คอคอคือสู้รอยเกเปิ้นพลคอคือสู้รอจํานายมันจังนี้แปลจํานายตรงจํานวนอัมแปลจึงยืนตามรูปมนต์ได้มารูปมนต์แอนลิชองมันจะติดนั้นเบสมา1โรไอเลยเกเลยปีไผเดมันจังนี้จึงตีรูปเดมาแปลนี่จึงนี่คือชื่อรูปมนต์ของยืนรูปมนต์แอนลิชองมันจะติดจรังตรัง บ่าอึ้งยิงนอมให้เดสมาร์ทนั้น1 0 อีจ่ายนั้นปี5 2 ไผเบ่อึ้งจังนี้ได้เบอังลิชองมันจะติดที่เอามาสรับบ่าจึงจะตรองสมมุติคอที่เอามาយើងก็อาจยกตรองจํานวนกอយើងมาปราบบาดเตะได้ไล่ครูปุ๊บดักมาเลอสมหัดนั้นบ่าจึงประกาศในคอគេឲ្យเบมาจึงจึงอาจยกเบที่ไล่คอយើងมาปราบบาดแต่ในក្នុងนี้
lên khó cái ao như đầm lầy vì máu chân dây tơ vô đầm lầy đang mà ta con tay ai dưỡng ai vô đầm lầy gì khăn lời dòm ra bàn chân có cái dương nhiệt bầm ra bàn ấy chơi chùm nụ trôi tam rồi còn môn bao giờ máu chơi chùm nụ tới hơi đó mai cho mấy tháng trong ngày khi chùm nụ ấn bọc mẹ chân ấy và chơi chùm ngày đầy và chân lâm hát đi mùi điện trời bàn bằng chọc à, bằng chọc chết dân tâm mơ lâm hát đi tì chân lâm hát đi tì cái áo dân thờ vậy đấy và lâm hát đi tì cái thà sở lên là ít nguyên sổ mùi trời miên rùm chồng nuốn phi quan sỉ hai miên ông cọc chật phi xong này mệt năng bảo vệ học sắp xong này mẹ ra sân 3 xe lên ít chlong cắt đau trả rắn trăm bằng phía chân cái áo dưới kẻ đơn nghĩa có kẻ đơn nghĩa đang mang nhật tích chlong cắt xe lên ít khó kẻ đơn nghĩa bảo vệ sai trầm lón rung chia xe lên ít vậy chân kẻ to nơi rút của môn xe lên ít còn phòng mình chạm ấy vậy chân khu xong bị chạy từ lờ bởi thiên sự mặt cảm dường mà đó tiết chân cái thang xe lên ít mũi miên xe nồn miên rung trong nướn phi quạt xe phía chân trong nướn xe phía chân tăng là mật nhảy kê con tốn ăn mần chân ấy bè nâng ăn cọp chắc chân ăn cọp chắc ni ăn cọp chắc là đọc bó xe lên ít men ăn cọp chắc bọc xe tê bè ăn cọp chắc bọc xe lên ít xế đề thống ăn cọp chắc bọc xe trầm lõng nắng đầy tội nâng bảo vệ anh sai học sắp sau này mệt và chân kia ôi bảo vệ anh ai nâng kia ôi tiết tổng vốn rõn ra bằng phía chân kia ôi kia đơn ý đại anh mang nhị tích chlong khắp xa lên ít rồi là ít và tỏ chuyện từ mơ chùm lại được ngọt nghĩa và chân chùm lại chân tham rụ môn bê xa mùi dấu ẩn ý lỡ rồi ẩn chân ấy và b mà môi sờ ăn y lớn được ờ và chương trình miền bắc yên như thế rồi môn năng để su mà trăng trăng cho nó không nặng đi đập đi phía tràn khu rừng kết mờ cà phê bỏ lóng phía tràn rồi môn đặt màu trăng trăng mà miền tiên rồi bây giờ tràn này miền tiên nhẹ nhẹ tràn này ao chỉ còn ôn chăm rồi môn anh năng còn ôn an bật thiên hay trong sự mặt cảm cái đạn này cái đạn đang đó ta cái xu rồi kê bật thiên năng hay sự mặt cảm phải khla bạn chân dương từ mờ mặt sai từ ngọc nía ấn ma nấn pi còn làm pé ô sầm tốt ấn ma nấn pi rồi spear ý ma nấn trám làm pé anh nó bảo vệ ở ma học sập sòn làm mai chân khu trời bảo vệ tây chía thì chỉ mai bạn mình có bị phôn phôn một bài khi nào phôn phôn sẽ bầm rạc mọ hơi chơi trời chùm nhuộc châu tàm rồi một bài giờ máu chẳng bế viên smile kế mình smile mùi dở rồi chẳng mùi dở rồi smile buồn thái tệ buồn thái con tóc sẽ con bọc một phần chẳng ấy chẳng ấn dưỡng smile phì phôn con nâng ý ý dưỡng trám chạy nâng vào bài sai chẳng vào bài sai hốc sấp và xôn trời hốc sấp mình chẳng ấy và chẳng dưỡng chạy tới khơi xôn trời xôn mà phải muối để xà bảy chẳng có cái miền tập năng và miền tiên đối với môn này nhẹ nhàng tí thì tôi mới khó khó cao cái này bảo vệ sai xa lên ít bảy à, thì tôi mới khó bảy chẳng khó này đối với môn vệ sai ở mà bị hại e ẩn rồi đó mà nắng đầy ẩn mình chẳng ấy tại sao hai đêm cô chốt đầy ẩn mà phá tại sao sản phẩm cam về bỏ dưới như miệng đầy mà chẳng ấy bởi nó không làm hát nâng sản phẩm cam miệng kia chẳng còn có ôn tới vô rồi còn một khán đàn đi vô mà phá máu và sản phẩm cam kê miệng miệng đầy cái ai là phát chất bó một số lên ít chẳng còn có ôn ai vô rồi còn một vô mà phá bàn chẳng chẳng tam bầm rạp bỏ dưới cái ai là phát chất bó sản lên ít chẳng sản phí xong là mẹ chẳng chẳng trở bầm bạch tới chứ mẹ còn đó thì còn đó bọc tìm mẹ và chẳng ẩn dưỡng xoa mát mà bị bón bạn một chút bây giờ bạn rưu của môn hả bạn bồn rạp hái chứ chứ nhu tô tam rưu của môn bao giờ mà để xa tầm lại hái mà bây giờ
bậc bốn côn năng đầy bò dơi máu mà hay côn năng tùm nguồn skia máu bị quán chân chân côn tớ khơi provide sai đây cái rung xe lên ít năng ạ mà nó mở rối xam sập mạc mà chân xài này cứ provide này cứ chi provide sai đây cái rung xe lên ít mà chân mở rối xam sập mạc mà chân chân trời bàn bằng chọc nơi lùm hạt thì phí nơi khăn ông thịt ổn hơi đá và có phần phần mình chẳng ngò đưa cơ ổn tôn trong trường mệt ná phần phần ác comment nơi khăn ông thịt ổn bởi cụ và ổn phần trang xâm rạp ca tạm đàn thịt ổn ý và xong trực subscribe tâm bây giờ tôi bán thịt ổn thịt mời tiết và xong ổn phần